West Karbi Anglong along ta kejui kelang adim kachingthurji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen sai amo kedeng. Vothatlangso pen kilometer 3 an bak kahelo Longri ahavar arat atum dolong kave ajok kacheleng aphan kesung renti. Bokajan along Bokajan Town Committee pen Karbi Anglong Red Cross Society atum pen kepangthir asai kedeng. Kardom, News Time along pen neli Thare Harmony Bey, non birta angton pen arjutha. Karbi Anglong Autonomous Council pen West Karbi Anglong along ta kejui kelang adim kepachingthurji aphan sai amo dengpon tanglo. Duar Amla constituency arlo kejui kelang me adim longthom do. Lake Tengralangso along Hati Pahar, Dalimbari along Naodubi, lapen Borgaon along kedo Langchidok henlo. La longthom adim ta langme-o. Kejui kelang aphan athor keme adim. Secretary Nirola Phangchopi kejui kelang asai kam, a Deputy Director Mirjeng Ronghang, ingnam raikom saiphu Mensing Tisso lapen ari sangho atum there kethom arni lahai adim along paledam. Lapen prapjin pen longthom adim along ta kejui kelang abaha kachingthur asai kedengji alam Secretary Phangchopi pherangke aphan than pachini. দুটা ঠাইত অলৰেডি আমি ঘূৰিলোঁ। আমি গোটেইখিনি ছাৰ্ভে কৰি পেলাই, যিহেতু আমাক ছাৰে পঠিয়াইছে, অনাৰেবল CM ছাৰে পঠিয়াইছে, গোটেই ঠাইখিনি আমি পৰিদৰ্শন কৰিলোঁ। তাৰপিছত আমি যিখিনি পাইছোঁ, আমি সেইখিনি আমি অনাৰেবল CM ছাৰক আমি ৰিপৰ্ট আমি দিম। ইয়াত টুৰিষ্টবিলাকক আমাৰ জিলাখনলৈ যে, আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলা যে বহুত ঠাইত মানে মনোৰম দৃশ্যবিলাক উপভোগ কৰিব পৰাকৈ সেই জাগাখিনি আমি বনাবলৈ আমি চেষ্টা কৰিম। আৰু আমাৰ মেইন উদ্দেশ্য হৈছে পিকনিক স্পটবিলাক not only for enjoyment, at the same time আমাৰ যিখিনি আমাৰ ৰেভিনিউ আমি গিয়াৰ আপ কৰিব লাগিব, সেইখিনি আগত ৰাখি পেলাই এইখিনি প্ৰজেক্ট ল'বলৈ কাৰণে বা ছাৰ্ভে কৰিবলৈ কাৰণে আমাক অনাৰেবল CM ছাৰৰ নিৰ্দেশত আমি আহিছোঁ। আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত বহুত এনেকেই কিবা পিকনিক স্পটসমূহ বহুত জেগাত আছে, য'ত মানুহে অলপ ব্যৱস্থা থাকিলেই মানুহ আহিব। গতিকে আমি ভাবোঁ এইবোৰ জেগাত যদি আমি ডেভেলপ কৰোঁ, টুৰিজিম ডিপাৰ্টমেণ্ট আৰু ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ উভয়ে যদি সেইবোৰ যদি আমি ডেভেলপ কৰিব পাৰোঁ, নিশ্চয় অসমৰো এটা গৌৰৱ হ'ব। বিশেষকৈ মোৰ সমষ্টিৰ 1 নং দুৱাৰ আমলা সমষ্টিত এতিয়ালৈকে মই তিনিটা জেগাত, প্ৰথম হৈছে হাতী পাহাৰ টেঙেৰালাংচ'ৰ ওচৰত, সেইটো আমি চাই আহিলোঁ। তাতো খুব ভাল জেগা। তাত ব'টিং পৰ্যন্ত এনেকৈ প্ৰভিজন ৰাখিব পাৰিলে ভাল হ'ব। ইয়াৰ পাছতে এইখন নাওডুবি বুলিও কয়, চিনান্দি, মানে চীনা নদী যিখন আৰু সেইখন নদীৰ ওপৰত ইয়াতো যদি আমি পিকনিক স্পট কৰি দিওঁ, বহুত মানুহ আহি পেলাই ইয়াত পিকনিক খাব আহিব পাৰিব। ইয়াত মানে নেচাৰেল বিউটি আছে আৰু এই জলপ্ৰপাতবোৰ আছে। সৰু সৰু এটা মানে যিবোৰ দ্বীপ আৰু নদী দ্বীপ, এনেধৰণৰ দ্বীপবিলাকো আছে, চাই ভাল। Baithalangso pen KAT News pherangke Jason Enghi nangkelo abirta. West Karbi Anglong District, Vothatlangso ahavar pen kilometer 3 anbak kahelo Longri ahavar along kedo rat atum mentune pen kacheleng atovar kaselamledet ajok kahingno thektik. Lapen anparta jasemet pen hanging bridge kave ajok kesung chetong nang aputhak KAT News asai hem along birta nangpale. Karbi Anglong arat atum aphongtin kilik apor ahut methang methang a constituency along vote kejokdun ason thakthaksi Vothatlangso pen kilometer 3 anbak kahelo Longri ahavar along kedo arat atum anta havar kachingthurji aphan pura vote aphongtin kilik apor ahut ta pidun do. Bonsita Duar Amla constituency pen Socheng constituency adak Karbi Langpi aroi kekongprut ajok pini arni anta kedam kevang pen chenglok sonsuri akesung jok un-elang pusi hadak kedo rat atum pherangke angno pachini. Pinpur me aphongtin kilik mate election nanglelote labangso alangroi along hanging bridge nangselam pipo pusi vote kerek amei kangni ahut arleng kethe atum lamchak chipiren tiji. Sitame pini arni anta labangso hanging bridge kaselam angthek longlelang. Ketheklongji kali chek adolong selam pensi rat atum labangso alangroi kap nanglo puta rat atum pen pachini. Lapen anparta laso achek adolong chiklo ejon jonni ansi damchotji. Barla apor lang kethe ahut ason henlo jasemet kedam kevang kesung nang. Non anta hako pen ateng asonsi sung nangbomlang, anchot ta kali ongdung lo kacharli asomar atum kedam kevang aphan kesung chitu nanglo. Kilik apor ahut rat along vote kachohangji abidi aphan chotsi hanging bridge kekim alamchak chipi tekang chotlo puta hadak kedo asanchom arat atum ningje. Lasi non kachari BJP asorkar aphansi tovar cholangdinglo puta hadak arat atum ning chepathe alam chepaklang renti. Bokajan rongsopi along pini There niphai 4 arni Bokajan Town Committee atum pen kapaterpi pon along Indian Red Cross Society Karbi Anglong aro atum ta cherapdunsi kepangthir asai kedeng abirta KAT News apherangke Bokajan pen birta nangpale. Swachh Bharat Mission Marathon Rally Bokajan rongsopi along Bokajan Town Committee lapen Indian Red Cross Society Karbi Anglong Branch atum chelangsi kepangthir asai kedeng padoponsi birta ripdunlong. Kepangthir asai Bokajan Town angkang kacheleng atovar akrong an kepangthir pon pado. Labangso kepangthir along pina an abangphu bangphi atum chetongdun renti. Non malomso apor aphan dhin parman birta mo ington pon-ik sinang. Kaziranga English Academy, future flourishes here. An English medium, co-educational, fully residential 10+12 school affiliated to CBSE, New Delhi. Admission open for classes 3 to 9 for the session 2018 and 19, for class 11 from April 2018. Opposite ISBT Garchuk, Guwahati 781035, Assam. For more details, you can log on to www.kazirangaenglishacademy.org, or you can also email at the given address. और अभी एक और भूकंप 7.4 की तीव्रता का। Oi lake. Ahir ingtangrak anlo. Ongdung atum apran kedam ta do-o tahai po. Non jong itum ke hem kechikimji aphansi chethan bomlo. Non ke phre tu duklo. Neli ta hem kimi kim bomlo. Sita lahai alam pen asap ta neli mathathe. Athema neli hem along extra kipidun do. Athe neli hem kekim along ke Tata Tiscon SD bar pensi kimponlo. Tata Tiscon SD Extra Safe Bar lake thekser a-technical atum pensi mesen a-factory along selam ponlo. Lasi Tata Tiscon SD bar ke kaita extra safe lo. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitronola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dhin amopi puthot birta along vangthulo. Therekethom arni vote kelakha angthek along ateng Nagaland, Meghalaya lapen Tripura la longthom state along ta BJP amir paputanglo. Nagaland lapen Meghalaya along ratchari lapen jongjong atum kehai asong lake NPF 57, NDPP 17, BJP 12, NPP 2, JDU 1, jongjong independent 1, lapen Meghalaya along INC 51, NPP 19, UDP 6, PDF 4, BJP 2, HSPDP 2, NCP 1, KHNAM 1 lapen jongjong atum inghoi kethom chepalongdun. Tripura election along ta 41 anghoi BJP atum chepahaisi Tripura along BJP kangnek alum pabat. Okhi ok kejor bangphu bangphi atum chiklo jonthom hem kangsam mate jail char-um nangji lapen 25,000 adai ta tu nangji lang puta Therekethom arni kachingki kachethan ahut Central Rainforest saikam pen KAT News pherangke angno kaningje. Okhi ok kejor bangphu bangphi atum chiklo jonthom hem kangsam mate jail char-um nangji lapen 25,000 adai tu nangji lang puta There niphai 3 arni kachingki kachethan ahut Central Rainforest asaikam pen KAT News apherangke angno kaningje. 20 কেজি ওজনৰ হৰিণাৰ মাংস পাই লৈ আমাৰ অফিচলৈ লৈ আহি আমি চিজ কৰোঁ। আৰু সেই বস্তুখিনি আমি চিজ কৰাৰ পিছত আমি নিমখ আৰু এই ফেনাইল দি পেলাই সেইখিনি নষ্ট কৰি আমি মাটিত পুতি থৈছোঁ। বিক্ৰী কৰা মানুহজন পাইছে নেকি? বিক্ৰী কৰা মানুহ আমি এইখিনিত আমি তাৰ স্থানীয় যিখিনি বেপাৰী, তেওঁলোকে আমাক সহযোগ কৰা নাছিলে আৰু আমি তেওঁলোকক সোধাত তেওঁলোকে আমি কাৰ বস্তু নাজানো বুলি কয়। এনে হৰিণাটো ক'ত মৰা বুলি সন্দেহ কৰিছে? এইটো কোনখন ৰিজাৰ্ভৰ হ'ব পাৰে? সম্ভৱ ধনশিৰি ৰিজাৰ্ভৰ পৰা এইটো অনা হ'ব পাৰে, মাৰি অনা হ'ব পাৰে। আৰু এটা কথা মই ৰাইজৰ জ্ঞাতাৰ্থে ক'ব বিচাৰিছোঁ যে এটা হৰিণা মৰা মানে 3 মাহৰ জেল আৰু 25,000 টকাৰ জৰিমনা হয় বন্যপ্ৰাণী সুৰক্ষা আইন। News time abangke lapu-ansi kangtonpon iklo, lang ikbom tha KAT News Channel, tumi thakme, kurvangthu.